Yaani internet, piya ngarono hadisi iyo, astaghfirullah. Ngariziona, Lukmani waye mndru yakana hikma. Lukmani waye mndru yakana hikma. Hahantsi mwanahe hakahumwambiyazo. Hahantsi mwanahe hakahumsomesa. Yamnike. Iyo inde mana Mungu yavumbwe mndru oya harimwa ye Kur'ani. Ridje ridjuwe ze ndrongo zahe mndru oya rizirenge. Ili ridjo uvuka pvatsu. Narendeleye e numéro 8. Watukufu, ngarendeleyao e numéro 8. Woyi Lukmanul Hakimu, ngarende harimwa e numéro 8. Ngwambiyo e mwana hahe uka, ya bunayya, e bo mwana hangu, ya bunayya, e bo mwana hangu. Ya bunayya, aqbil wasiyata alwalidi shafiq. Numéro 8. Lukman hamba, e mwana hangu. Lukman hamba, e mwana hangu. Aqbil, ngamuhambiyo bo mwana hangu. Ye mwana hangu. Ngamuhambiyo. Eka ngawe na mdzadze au mbaba ulo na irumbi nawe, wadjoka ye uhwandza, basi ye unika conseil, mndru irenga, basi la kadjazamba bure. Eka mdzadze aho, au mbaba aho, huhisi ukaye uhwandza, kudjamba eka hwandza, udje udjamba we conseil inu ntsuelewa, sha eka uono mbaba aho yena irumbi nawe, ka uhukubali uka mdzadze aho yena irumbi nawe, ye uhwandza, basi ye unika conseil, mndru irenga, mndru irenga he mihono. Ba eka kudja irenga, ngodjo la hasara. Ngodjo djilaumu duniani rawe djafa. Eka mdzadze aho au mbaba aho, ye uhwandza, hukubali uka yena roho ndjema nawe, uka mdzadze hangu, mashallah, ye unandza, basi eka mdzadze aho ye uhwandza, huzikubali uka kweli mdzadze aho ye uhwandza, yena roho ndjema nawe, basi ye unika conseil, mndru kaifanyila mzaha. Eka pvwadja mwanamme hamba ngwandzo ulole, mdzadze aho hamba, mwanamme woyi ntsumwona mwafaka bo mwana. Mwanamme woyi ntsuwona djau. Trawa. Trawa, ba mdzadze aho kadjadjo hukusudiya mbi. Mdzadze aho kadjadjo hukusudiya zembi. Nawe hukubali uka ngena irumbi nawe. Trawa. Ba omwiso, ngodjo dunge mwanamme uwo, ngodjo djitswa. Ngodjo djitswa. Ngodjo enda hata udjilaumu, ngodjo amba zinu mdzadze hangu hanambiya. Ngodjo enda hata ambe zinu mbaba hangu hanambiyazo. Ngodjo henda e mwanamme uwo ngudjo honesa maondo. E mwanamme uwo ngudjo honesa kufuru. Humdungu, huziwono na ladha leo. Mdzadze aho hamba, trawe mwanamme uwo. Eka ukubali uka mdzadze aho yena roho ndjema nawe, kukubali uka mbaba haho yena roho ndjema nawe, ye unika waswiya, urenge he mihono mili. Kadja hambiya ndrongo za haramu. Kadja amba ntswandze mdrume wa ibaka tsi milliardaire. Tsi ndo ze hambiyazo, udje umwambiye ndrongo za dini. Kadja hambiya uka pvanu mwandzo mahari ya 10 000. Kadja hambiyazo. Kadja amba mwandzo rende salini randzi pvwatolwa 5000 na dhahabu na fedha. Mbaba haho kadja hambiya ndrongo djizo. Sha haunika waswiya. Na hukubali uka mbaba haho yena roho ndjema nawe. Haunika waswiya uka, e mwana, trawe mwanamme wola ba, wola katsuhwandze namna nimwonao. E mwana, trawe mwanamshe wola, be mwanamshe wa mdunga wola, e namna niwona wola katsuhwandza. Mwanamshe wola, namna nimwonao trawa. Basi mdru udungo waswiya uwo. Tsi ndizo, ngodjo djitswa. Ngodjo djitswa, ngodjo tswa zo mbili. Ngodjo tswe mdzadze, au utswe mwanamme ola, urudi utswe ne wahuzaya. Urudi udjitswe wewe tsena udjilaumu. Ngodjo henda, ngodjo dunge mwanamme wende. Sha après ngodjo dja wambiye mdzadze aho ka bo mdzadze ndjaka udjuwa. Pvala tsifikiri kweli, pvala tsifikiri kweli, pvala tsifikiri pvala kweli. Ngodjo enda utsimbiye kufuru hata wawe ngodjo do djitswa. Ngodjo hamba zinu ndjadjuwa. Ngodjo enda hata udo hamba zinu mdzadze hangu hanambiya. Wallahi l'azim. Izo ngazidjiriyo. Lukmani hazamba. Iyo hale Lukmani yazamba. Iyo hale Lukmani yazamba. Iyo hale Lukmani yazamba. Iyo hazamba kabla ya Mtrume Muhammad sallama. Iyo hazamba kabla Mtrume Isa. Lukmani wazamba hale. Ege. Tsi izo ngezidjiriyo apvasa ze ndrongo izo. Mdru enda hata ngapvo wakulila matsozi dja wado lila djamba zinu mdzadze hangu hanambiyazo. Uka ntsihudunge ntsiharaya. Zinu mbaba ngwanambiyazo, ngapvo okulila. Udjo enda hata ulile dja, umatsozi dja. Ngodjo enda hata ulile ukentsi pvo ntsambe. Zinu mdzadze ngwanambiya. Uka ewe mwana, e mwanamme ula nga uswiri naye. Ye mwana, e mwanamshe ula nga uswiri naye. Yewe, kurantsi bo mwana le fidjo. Kurantsi rangala mdrumme. Wangala mdrumme mdru adjiba wala. Ngodjo djililiya wawe udo zamba wawe dja. Ngodjo do zamba dja we lila we zamba ka. Zinu mdzadze ngwanambiyazo. Zinu mbaba ngwanambiyazo tsami tsidja. Udja ngoni ufanye maondo yanu. Ndjaka ufikiri ka ngodjo unonese ze tabu zinu. Ndja fikiri ka ngodjo kodjo unonese, ngodjo zamba. Ngodjo ambiye mdrumme we mdrumshe muka ushambe ka. Ye namna unonese tabu zinu. Ye namna unonese maondo. Ye namna zinu piya. Nadjirantsi, nadjitoleya. Mdzadze wangu yanambiya ntsidje naharaya. Mbaba wangu yanambiya ntsidje tsiharaya. Sha tsono kabala ngonandzo. Tsikubali ukabala la mahaba. Tsikubali bala uka udje unihadaye. Bala utsoka udje unihadaye. Untsongeze nitswe mdzadze hangu. Untsongeze nitswe, wallahi al-azim, izo zo udjiri. Madjitsu, ngodjo hudja mdru amba ka, umwambiye zo, ngodjo hima mwambiye mdrumme uka zinu, hawambiye mdrumshe uka zinu, zinu. Ayizo, eka mdzadze nguhwandzo, eka mbaba nguhwandzo, hukubali ka kweli, haunika waswiya, mdru dungo waswiya. Mdru dungo waswiya. Dungo waswiya rangu kadjamba uansi Mungu. Rangu kadjamba ukufuru Mwenyezi Mungu. Kadjamba wende waansi, kadjamba wende wakufuru. Aya. Narindjiye, bazi dakika ngizo ntsashi yesheleye, ndjo wahi nambe ila accusation ya vumbulo harimwa ze hadisi, e namna mdru yabidi yafanye. Ngarindjiyao harimwa zila, ngarinjeo harimwa zila toujours ngaso harimwa ze conseil za Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim ngurambiyo tsena ukana, ya bunayya, e bo mwana. Ya bunayya, e bo mwana hangu. اتق النظر إلى ما لا تملكه، وأطل التفكير في ملكوت السماوات والأرض والجبال وما خلق الله فكفى بهذا وأعفى لقلبك. Luqmani ngwambiye mwana haho ka, e mwana hangu, baye matso, baye matso, utsidwangaliya zitso zahaho. Eka uono ulona zindru, ulona maesha mema, baye matso, utsinwanidi zitso zahaho. Utsanidi zitso zahaho, ngaso harimwa numéro 9. Hamba ye mwana, utsanidi zitso zahaho, mdru kanidi zitso zahahe. Utsone bani haho haba la gari, hwanidi le gari, baye matso fanya makudjaliona. Utsudjenda uhibi. Utsudjenda huwa mdru. Utsudjenda uhuzu bange. Utsudjenda uhuzu mvinyo. Do baye matso, utsangale zitso zahaho. Utsido tamani zitso zahaho bo mwana. Utsitswambe ukaye mwana fulani ngulo lavi. Ngaso harimwa numéro 9. Bahari mwana fulani ngena mapesa hende ndahupvini, hende Île-de-France, hende nguhulo zindru za la rentrée, ahulu izo yakautsaha, ahulu makoshi ya 100 euros, yapvo pvaho utamani ngwandzo koshi la 100 euros. Na kuna ushinda uhule koshi la 100 euros. Mdzadze haho kana ushinda uhuliye koshi la 100 euros. Omshahara haho kauna utosha uhule koshi la 100 euros. Urudi ulipve nyumba, usaidiye mdzadze haho. Basi, baye matso, mdru kadwangaliya za wandru. Baye matso, mdru kadwangaliya za wandru, angale zaho wewe. Djangale wewe. Djangale mbapvi Mungu yaunika. Wepvamba nkabwa za riali 20 za 20 euros. Shukura Mwenyezi Mungu ba yo nde mbapvi wahundra. Utsitamani yapvamba koshi la 100 euros. Lukumani nguhambiyo. Lukumani ngwambiyo e mwana hahe ndrondrondro. Masikini Lukumani. Kweli woyi mdru yakana hikima Lukumani. Hakika Lukumani woyi mdru yakana hikima. Nguhambiyo ka trawa matso male. Matso male yehangamiza mdru. Izo Lukumani azamba hale. Lukumani zina azamba ngasina des années, des années. Iyo karitsina maha shihwi, wala 2000, maha 20, maha 2000. Iyo ngiyo na ndrongo za plus ya 10 000 ans. Iyo ngiyo na plus ya 10 000 na 20 000 iyo. Iyo ngiyo na plus ya maha 20000. Zinu zambwa zinu Lukumani. Izo kazidjambwa juzi, kazidjambwa mwaha djana, wala kazidjambwa wakati wa Mtrume Muhammad sallam, wala tsi ndo wakati wa Mtrume Isa, wala izo zambwa wakati ya hale, wakati wa Mtrume Dauda, izo Lukumani yakauzamba zinu. Hamba trawa matso male. Hamba trawa matso male bo mwana, Lukumani akana hikima kweli. Woyi mdru astahiki kweli. Mwenyezi Mungu kadja mtukuza bure Lukumani. Mnyezi Mungu kadja mtukuza bure. Pvala hata si karidja waswili dhisi ze hikima. Na pvo ngo isho izo yatowa, hatowa za timu zihwi mfukare. Pvanu ye hatowa ndrongoo za waswili zihwi mfukare. 7000 conseils. Ngono si ra karidja waswili dhisi, ngariwonao ze ndrongoo izo. Ra hata karidja timizi dhisi ze conseils zahe, déjà ini mndru hasahisi uke mndru woyi haka uona. Mndru woyi hawono hule, mndru woyi haka uona ze ndrongoo. Hamba, e mwana hangu, yo nde numéro 9. Utsikane matso male. Mndru kado tamani zitso zahaho. Ba ngodjo enda huze bange, ngodjo enda huze mvinyo, waona wola balale gari, ngodjo ambie mdzadze haho ka, namondzo nkane gari. Ewe ngodjo djoke mapesa kana utosha gari. Mdzadze haho katsina pesa hula gari, hantse matso male. Ba eka ngwandzo udo tamani wola, kutsudjua lali hundru ndahupvi. Kutsudjua wola halipara. Eka wola henda afanya crédit banque kutsuzidjua. Eka wola huzu bange alihulu kutsudjua. Eka wola hange harimwa mabandi ya udoto wa roho kutsuzidjua. Utsangale mndru hutamani mndru ba kutsudjua zila zihundru ndahupvi. Utsangale ulo na duka uka, amwandzo nikena duka na commerce, ba mndru fulani enda Duba, mtsu andza ba ngundo enda Duba. Trawa matso male. Trawa matso male. Utsutsambo ka, mwanamshe fulani ngudo enda Duba ye hula zindru, yapvo ngamwandzo ndo enda Duba, e ngodjo mapesa ala hundru ndahupvi. Eka zila dene ndruvu. Eka zila paro banki. Eka pvala nge harimwa mbana mashaka. Eka ala mapesa ya bange. Utsitsamba ngwandzo ushenkeze, udjangamiza. Utsidjitiye na matso male. Ka nemba pvi Mungu ya uninka. Swibiriya nemba pvi Mungu ya uninka. Mndru atsidjangamiza kana matso male. Yenga mwisho bwa tukufu. Huono e salon ya fulani, hwende odahoni uparisa ze canapé. Huono e télé. Ye télé, mi ngamwono télé zindji. Ngamwono télé mndru ya hula télé ha 10 000 euros, yo télévision. Yapvo mdjo ka utamani nkene télé ya 10 000 euros. Amdjo hulemba be hangu mimi, e télé hangu ya, yonku, alhamdulillah. 700 euros, yo tsi pvapvi titi. Ngapvo yadjo andza hule 700 euros katsi. Eka kuna ushinda hunde 700 euros ya télé, hula ya 100 euros. Utsi ukane matso male, hwende bandani mwa mndru, huono e télé yahe yonku ya écran, ila ya 5000 euros. Hudjangamiza, hukane matso male. Hudo djitabishe roho, uka mwandzo nikane télé hama nda ila. Ba pvo wewe, ngodjo djangamiza. Ngodjo djangamiza, uka mtsu andza nikane télé hama nda ya wola. Ai, wewe kuna ushinda. E wola ihundru nda, ngodjo ihundru nda, kutsudjua ko ya ihundra. Kutsudjua ihundru ndahupvi. Kutsudjua kaende hafu shetwani. Ngodjua, e kaende hafu ihunge akaunikiwa. E ngodjo izo yafanya hata kahundre télé ila. Eka pvala enda kufuru Mungu. Eka enda hatsimbi shetwani. Eka pvala harengwa ni wanaume 20 hamenyewa iho. Hangamiziwa. Nge haka uhundre mapesa. Izo mndru kado tamani ba kutsudjua. Izo Lukmani hasangura mbiyo ndrondrondro. Aizo narendele iyo nde conseil ya Lukmani ya numéro 9. Numéro 10, wakati ngaridjo uziya numéro 12. Ngaridjo uziya numéro 10 au 12 riziye, halafu rambe ila hadisi ya mtrume ila yahe accusation, baanda yapvo ridje rendele tsena ze conseil tsena, eka mwamba uka bo fundi maudu tsena, endelea ze conseil za Lukman, ngaridjo endelea. Eka mba ashe bo fundi narindje temu indru wadji, ngaridjo ndja temu indru wadji. Uka zinu ngizo harimwa ze secret caché. Ze conseil za Lukman, zinu secret caché ndrondrondro. Zinu secret caché ndrondrondro. Secret caché. Zinu ngizo harimwa hauka Lukman azamba hale zikasheha. Sha tsa zinu sa zidja. Le secret caché. Aizo ngaridjo hamba ye numéro 10 ne 11. Apvaha, ngaridjo hamba mbili apvaha riziye. Katsona mbe ila hadisi yahe accusation, ile ni mndru adji débarrasser ne accusation. Baanda yapvo riziye hata maudu. Eka nyinyi mvoti wanyu. Eka wanyu mtso voti uka bo fundi maudu ngarandzao, ye rendeleye ne ze conseil za Lukman ili ridjidjuwe, rambiyo wana, rambiyo wandru mahatru, rambiyo, eka mba ri continuer ze conseil za Lukman, ngaridjo continuer. Eka mba ashe nariziye ze conseil za Lukman, rendeleye mada zindru wadji, ngaridjo djuwa. Apvo nyi wanyu, ndanyi mdjo voti, mshuwazise, ngamdjo mstahili. Ngarendeleyao e numéro 10, hata 11 ridjo uziya. Numéro 10. Naam. Lukmanul Hakimu ngurambiyo oharimwa e numéro 10 ngarendao. Eshele ba ntsutsaha ri tabiha kubwa watukufu. Ngamdjo unisamiha pvahanyu wanawashe ba nga habari. Lukmani ngwambo ka, ya bunayya, e mwana hangu, ze secret zaho pia, mdru kadjwambiye mdru mshe ze secret zaho pia. Mdjo nisamihi ba, we Lukmani nde wambo. Mdjo nisamihi, Lukmani. Hamba ya bunayya. Lukmani nde wambo, hamba ya bunayya, la tufshi sirraka ila imra'atika, wala taj'al majlisaka ala darika. Hamba ye Lukman, ye mwana hangu, ngamhusuyo ndrongo mbili tsi zinu tsena. Ye mdru mshe haho, mdru mwambiye za muhimu, mdru kamdzishiye maesha haho, utsimwambiye ndrabo ye mdru mshe haho, mwambiye ze kweli. Sha ze siri zahaho pia, pvoko ye mana nawe, yapvo hwangamia, mdru kamwambiya. Ba mdru mshe tsodjuwa ha changer harimwa segondi. Eka ngo utsimwambiye ndrabo, saidiye mdru mshe haho, mwambiye ze ndrongo pia. Utsilole raha wedja mwambiya kazirendwa. Zo kazirendwa. Utsilole raha wedja mwambiya. Ambiye mdru mshe haho ka mwandzo nilole. Mwambiye djao. Pvanu ngami harimwa ta, mwambiye pia. Sha ze secret, ze siri, ikao we mwambiya mwe mana, ngodjo parwa na aibu. Basi mdru kamwambiya. Mdru kamwambiya. Ngamdjo nisamihi nyi wanawashe. Be yamba Lukmani tsi ndami. Hamba mdru kamwambiya. Ba maudu kutsudjuwa ye udunga, hau mana, ngudjo rudi yende yambiye mdru mshe haho wasa tsena. Ngudjo rudi yende yambiye mdru mshe mdru adjuka, ye ngodjo mdru mme wola ulola. Ola kahanlola. Ngodjo ze twabiya zahe. Ngudjo enda yatowe pia. Ngudjo enda yazitowe pia yarudi yaumenye. Ba mwanamshe ka jaloux. Ngudjo ndja ujaloux tsena. Ngudjo towa zila secret zaho pia ya upatsa aibu ho mdjini. Ngudjo towa zila secret zaho pia ya upatsa aibu no mdji. Yazamba Lukmani. Hamba mdru mshe haho, utsimwambiye ndrabo. Mwambiye ze kweli. Utsimuhadaye. Sha ze secret za kihaho pvoko ye zamba pvondze. Ze secret pvoko mdru mshe ye zamba pvondze, yapvo hwangamia. Mdru kamwambiya zo. Mdru kamwambiya zo. Ba mdru mshe mdru mlemevu. Mdru mshe mdru mlemevu. Yetso shindi ha bure hatowa zila ndrongo. Mdru mshe ye mlemevu ngotsodjo amba pvanu basa nimwambiwa na secret wanu. Yende yahe mna usiusa ndzima. Izo ngariziwonao wallahi. Izo ngariziwonao. Mwanamshe tsodjuwa ha usiu harimwa segondi. Pvala mkana wana secret mwa hadisi, hudjwandza utunde, huzisha na mdrwadji. Wallahi al-azim. Lukmana wono. Pvala muhadisi wana secret. Pvala mtso hadisi wana secret. Wana secret, mtso hadisi wana secret. Basi hutsofanya mna ndrongo ha nerveux. Ha usiu. Basi wotso isha ila secret isa yambilwa mdrwadji. Ngotsodjo ishiya, pvala tsikana usiu. Hayi. E yapvo hutwaliye conséquence, kudja twaliye kwa, ala tsikana usiu. Ha? E utsodjo ambilwa secret. E utsodjo hadiswa na mdru secret. Ukana usiu apvo za barizisa. Basi ngotsodjo isha mdrwadji ahambiye ila hadisi. Wallahi lazima ngotsodjo isha mdrwadji, au ngotsodjo isha hadisi amwone mdrwadji. Pvanu ka uhadisi wena mdru fulani mwamba djau, mwamba djau, mwamba djau, mwamba djau. Ha? Ye pvanu utsoamba ngamuhadiso secret. Mdru atsoamba nguhambiyo mna secret. E pvanu udje, she itswa, e pvanu urende. La hawla wala quwwata illa billah. Izo, iyo nde maana. Ngamdjo unisamihi nyi wanawashe, ba mtsoamba izo Lukmani yahamba. Mi ntsudja, ba mtsoamba izo Lukmani yahamba. Ngawadjo amba, o wanaume pvao, awato wanaume pvao. Mwambiye mdrumme waho ze kweli, sha, zila secret. Yapvo ndo wanaume pvao. Zila secret pvoko, we mwambiya, hamana nawe maudu, ngutsodjo upvwa sheo, izo mdru kamba tsena. Eka nda zila secret pvoko we mwambiya, secret zaho zapvira, au secret zaho, we mwambiya tsena ngutsodjo dja upvwe sheo, apvo izo mdru tsodaza, kudja swaza mvu mwambiye. Mtso mwambiya ze kweli, utsimdzishiye maesha hanyu, utsimtraite nayi mwangaliye ndo, sha eka uono ukana, ye secret yinu ne ndo mwamba maudu handrantsi, yapvo tsiparwa na aibu ho mdjini. Ye secret yinu maudu ngutsodjo djuwa yakena mdru wa hadisi zisa. Ah, ba. Ko ba, pvala ba yedu na imenye. Pvanu hata pvaha mimi, nimwambiya woni mimi. Ngamdjo ndja harimwa numéro 11. Yedjere djo uziya pvo ridjo hamba ila hadisi ila mtrume. Yaani, apvo ngapvo hata wanaume ndeke liyo ngapvo tse. Apvo hata wanaume ngapvo. Kudjambilwa utsambiye mdrume, mwambiye ze haki, mwambiye ze kweli, sha zila secret pvoko, wedo mwambiye ngotsodjo ziparisa pvondze uparwa na aibu. Au mauda urentsi uparwa, mbapvi yo daza. Lukmana amba, mbapvi yo daza. Mbapvi yo daza. Randzi ngodjudjuo daza, daza.